Ay jun buelta la yalbon te winike: Te ja'ate mero ma lek awa'tel, la yuton. Melel nix a. Me caes mal, xchi yan buelta. Tienes razón, yo también me caigo mal muchas veces. Es que, hermanos, es fácil te ya kilbetik te ya'tel te yan te ants winike. Jich la spas te jun antse, te jun ants te yak ta banti scocina, yak yilbel bael te svecina o te sjok ay ta yan calle te yan nae. Ay ants te yak ta sak'umael tey a, pero ba sjipan te spak'e. Pero te spak'e, k'ank'an te spak'e, ma ba lek te lok' te sak'umael te antse. Jich ya yil te we ants ta banti scocina, ilawil me ants ine, xchi. Tojol te nujpune me si ma sna' sak'umajel, xchi jachel te antse. Ma sna' sak'umajel, ilawil te spak'e. K'ank'an te spak'e, ma ba sak ya xjil yu'un te spak'e. Ja' kawil a jo'oni, mero ya jna' sak'umajel, xchi te antse. Spisil ora jich ya yal. Te yan k'ajk'al ya sak'umal te svecinae, te yan te sjok ta nainele, o te mismo comunidad ay ta yan calle. Ilawil yan buelta ni ya sna' sak'umajel antsi, xchi te antse, pero ay ta scocina stukel. Pero a jun buelta te smamalale la stsak te jun franela, jun pak', la skus te wa sventanae. Y la yil ja' ma te k'an te sventanae, te antse ya sna' sak'umajel. Nada más que como ya yil ta sventana, ja' yu'un, ja' ay ya'bakul te sventanae, ja' yu'un ya skuy ta ma sna' sak'umajel te antse. Y ja' ma te ma lek te jventanae, xchi. Ay, jpas k'ambe perdón stojol te antsi, porque bayel buelta la jkal te ma sna' sak'umajele, pero ja' ma te ma lek te, ja' ma te ma pokbil te jventanae, xchi te antse. Pero la slabanix a, bayel bi la yalix a. Jichotik, hermanos, amigos. Siempre ya kilbe jbajtik te ka'teltike. Ilawil me ine, ilawil teme pastor, yak awil. Teme pastor te jujp'ene, mero bayel la xwe', xchi. Xchi sk'oblal te pobre pastore. Teme yawbene, ilawil pastore, puro chamel, xchi sk'oblal. Teme najt sermón te pastore, najt ya yal sk'oblal te pastore, ay, mero aburrido te sk'op Dios ya yak' te pastore, mero najt ya yal. Y teme kom naxe, ay, wa pastore, mero tut kom xan te sk'op Diose, ma xlok'ix cuenta a. Bayel bin ya xju' ya kawal ta stojol te ants winike. Ay la jkil te jun historia te mero la jmel ko'tan yu'un jun ants. Te antse spetoj stut alal, spetoj stut yal te antse. La bal awa'iy snich'an te wa hermanoe, xchi, te wa yach'ix te wa hermano, bajt la sok winik, xchi. Es que ma sna' nojpteswanej me hermanoe, tojol nax te ch'unej Diose, xchi la ta k'op te antse y spetoj te yu'une uke. Ni ya sna' bit'il ya xbeen te yu'une, ni siquiera ma to xbeen, y ma sna' bit'il ya xba skuxlejal. Hermanos, ja' yu'un ta banti San Mateo 7 ya yal te a te sk'op Diose: No juzguéis para que no seáis juzgados. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti yanek, bayel ya xju' ya jletik yan forma bin ya kaltik. Porque con el juicio con que juzgáis, seréis juzgado, y con la medida con que medís, os será medido. Ja' in, hermanos, ya me sk'an mero yak ana'be skuentail, porque ya me xk'ax awokol li' ta balumilal teme ma k'ot ta awo'tan ja' in ley ini. Casi pajal sok te ley de la siembra, de la cosecha, ja' ini ja' ley de la retribución sbiil abi. Teme ay mach'a la labane, teme ay mach'a la laban, seguro ya sujtal ta atojol euk. Te namey jme' jtatik ya yal: Ma me xatse'lay te mach'a ma lek site, xchi. Jich me xlok' anich'an euk o jich me xlok' awal, xchi sk'oblal te ach'ixe. Parece que te namey jme' jtatik te mayaetike sna'ojik te lekil costumbreetike. Ma me xalaban te mach'a ma xya'iy k'ope, porque teme jich la apase, entonces ya me xk'ot anich'an o mach'a awu'un ya me xlok' ma xya'iy k'ope. No juzguéis para que no seáis juzgados. Teme ay mach'a la sta swokol ta banti ana, ta banti avecino, la awa'iy te jun kerem la yal ta mulil te kereme, o te ach'ixetike, te ach'ix keremetike, a veces spasik tomar decisiones a la ligera. Ma ba ya snopik, ora nax ya spasik te ach'ixetike, patil ya spasik arrepentir. Ja' yu'un ma xalaban te ach'ix keremetike. Bin ya kutik, hermanos, ch'ich' bak'etotik te jo'otik euke, hay veces ay bin ya jpastik te ma stojiluk te bin ya jpastike. Ay, hermanos, amigos, ja' yu'un yal te Jesús la yal ini, ja' te Jesús la yal: No juzguéis para que no seáis juzgados. Porque con el juicio con que juzgáis seréis juzgados, y con la medida con que medís, os será medido. Nopa awa'iyik, hermanos, amigos. Te bit'il ka pajk' awalbe ta stojol te ants winike, ja'nix me jich ya xjalbotat ta atojol euk. Te bit'il ka kawa'antay te yane, jich nix ya xk'ot ta atojol euk. Cuidado, hermanos. Pero jna'ojtik, ma yu'unuk ma jna'ojtik, ja' jna'ojtik te ja'ate, pasa awa'y analizar. Ay ba mach'a la slabanat, o la stse'layat, o la ya'antayat, y patil k'ax tiempo la awil te jich k'ot ta stojol euk. Ay ba jich awiloj? Ay jich kiloj te jo'one. Ja' yu'un ma jlabantik, hermanos. Hasta ay jun vuelta te la ka'iy te jun hermanoe. Te jnich'nab jo'on mero lekik xi jajchel te hermanoe. Yu'un te ay jun hermano te snich'ane, pues ay te yakubel te snich'ane. Jutsulon ta olil yak yalbelon te hermanoe: Hermano, xchi, te jnich'ane ay te yakubel, xchi. Ay, hermano, k'ot ya jk'opon te Kajwaltik, stojol sbiil te anich'ane, jich ya jk'opon te Kajwaltik, hermanos. Pero te yane te ay ek'a la ya'iy stojol ek. K'alal laj ku'untik ta k'op sok la ya'iy stojol, ja' yu'un la yal: Te jo'one, te jnich'ane mero lek te jnich'nab te jo'one. Te yane conjunto te yane, xchi. Te yane predicador te yane. Te yane ayudante ta cocina te yane, te jnich'nab jo'one mero lekik me. Wokol yal Dios, kaj te ya jna' tebuk te mandare. Jich nopol sok me jtat, xchi jajchel te hermanoe. Ay, yu'un ma yiloj te San Mateo 7, pobre gente to, xchion ta yale. Y k'axbel tiempo. K'axbel tiempo. La ka'iy xan te snich'an te hermanoe. La yich' disciplina porque la ya'iy yakubel. La bal awa'iy stojol. Ma jna'tik bit'il ya xbeen bael te jkuxlejaltik ta banti patil baele. Ja' yu'un ma me xapas juzgar te yane. Ay bin ma lek la awile, ja' lek ma xawal, k'opona Dios ta stojol teme ay bin ma lek la awa'iy stojol te ants winiketike. Ja' yu'un la yal te Kajwaltike, te Kajwaltik mero tulan la yal te Kajwaltike. ¿Y por qué miras la paja que está en el ojo de tu hermano y no echas a ver la viga que está en tu propio ojo? ¿Bistuk ya awilbe te k'abal te ay ta sit o te basura te ay ta sit te awermano y ma xawil te ja'at te muk'ul ts'amte' te k'atal ta site, poyol ta sit te ja'ate? Hipócrita, xchi te Kajwaltike. Hipócrita, xchi te Kajwaltike. Ya bal ana' bin a te hipócrita. Sinvergüenza, ma xk'exawat. Ya yalik ta banti mach'a, ma xak'ex asit. Yu'un ya akuy toj ya akuy aba. Mayuk awiloj te libro de Romanos, no hay justo ni aun uno. ¿Yo soy justo? No soy justo. Cristo me hace justo. Ja' yu'un te yal te Kajwaltik, bin ya awilbe te k'abal te ay ta sit te awermano, pero ma xawil te muk'ul ts'amte' te poyol ta sit te ja'ate. Bit'il ya awalbe awermano, hermano, ya jlok'es sba te k'abal te ay ta site. Y te ay ts'amte' te smakojbat ta sit te ja'ate. Yal hipócrita te ma xana' k'inal, xchi ya'el abi. Lok'esa primero te bila ay ta site. Entonces ya xju' awu'un ya alok'esbe te ay bi ay ta sit te yane. Ja' to me ya xju' awu'un a, hermanos, amigos, k'oponel Dios ta stojol te ants winiketik teme jil awu'un te ya awa'an te awermanoe. Hermanos, es que ya sk'an ya jnoptik ta lek, hermanos y amigos. Ma jna' teme mulawil to ya awa'iy abaike o ma mulawilukatix. Yakon ta k'op como jun mulawil sok mulawiletik. Teme tojatixe, entonces ma xawa'iyix te radioe, tubaix te radioe, ma xawa'iyix mensaje porque tojatix. Te jun hermano te la yik'onik beel ta banti sna. Repente ma lek awa'iy, pero ya kalbat awa'iy. La yik'on beel ta sna. Yu'un te hermanoe ayix jun u te puro yakubel. Ay te yakub, pero jujun k'aal. Ma xyijteyix te yakubele. Ja' yu'un la yik'on beel te sfamilia, yalbon, este, hermano Samuel, xchi, ba ilbon awil te familiae, xchi, yu'un ma xyijtey te yakbele, xchi. Entonces k'oon ta banti sna, ma kal te ay jun scolchón ta banti piso. Te hermano bayel yisim, ma atinemix. Ay ta sjol te stragoe. Ma ba kich'obej Biblia. Ja'nax ba jk'opon. Bila apas, la jkut. Ay, tal awilon, xchi. Ma xk'exawat, la jkut, ma xk'exawat. Es que bayel yakubon, xchi. Pero ahorita consciente, algo consciente ayon, xchi. Ah, bueno. Ta kalbat te ya me ajachix aba. Jachanix. La ka'iy stojol te ayix jun u te yak ayat ta banti ta wa'eb te piso ora yakubel ayat. Te pukuje stenojat te pukuje. Pero yora jachatix to. Ya jk'oponbat Dios atojol. Ya bal ak'an, la jkut, ya k'oponbon Dios, xchi. Ay xa xujt ma xlajem te stragoe, xjuch xan ma xlajem yu'un. Uch'a xan xutuk min, la jkut. Ya kuchan. Uch'a xan xutuk a me. Ay xan xujt ma awuch'oje, lajina xan. Teme laj awu'un ts'ine, bueno, ya xjachat, ya awak' atimal, ya lok'es te awisime. Y ta jts'in ta akxan bael ya me jtabatik ta templo. Como sábado abi, xmal k'aal ya ay culto, ta xmal k'aal me jtabat ta templo. Jichuk abi, xchi, yuch'bel xan xutuk, xch'ojbel beel te yawil te stragoe. Ahora sí, ya jk'opon Dios atojol. La jk'opon Dios, la kak'bey jun abrazo. Ba jtinan. Abi yak swel. Y ta xmal k'aal ya me jtabatik ta templo. Yu'un ya akuy te Cristo ya sten lok'el te jmulawile. Yu'un ya akuy te Cristoe, yu'un ma k'ux ta yo'tan te jmulawile, yu'un jich anopoj. Es que te Cristo ja' ta sle te jmulawile, jich bi te ja'ate, jich bi te jo'one. Ay bayal te mach'a mero tojix ya skuy sba, ja' mero yak ta ya'anel abi, ya'an yantik como toj ya skuy sba. Hipócrita, xchi te Kajwal Cristo Jesús. Ja' yu'un teme ay mach'a swokol awile, ba jacha teme xu' awu'une. Teme ma xu' awu'un sjachel, ijkteya, pero ay mach'a xtal yan, pero ma xawa'antay, ma xawal te ilawil ch'ayemix, ilawil ma xtuunix. Jich la yalbonik ta jtojol te ayix tiempoe k'alal keremon to. La yalbonik te ch'ayemonix, ma xtuunonix. Y yu'unix jich ya'el a te ma xtuunonixe. Mayuk banti ya xtuunonix ta balumilal to. Pero te Cristoe, te Cristo Jesús te Kajwaltike, ya xu' yu'un te ya yutsubtes, ya spok, ya slekubtes te bin te ch'ayemix ta basura sk'oblal te ma xtuunixe, ya me stsak muel, ya me skajan ta mesa te sk'oblal te ma xtuunixe. Mach'a ya akuy aba a te ja'at ya ach'ojbel ta basura te bila Dios ya stsak te muele. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta banti anaik, yakex ta ya'iyel ja' mensaje to. Ich'beya te sk'uxul yo'tan te Cristo Jesús. Ya ka'betik consejo te ach'ix keremetik ku'untike, ya ka'betik consejo spisil ora. Pero teme jowiy te keremetike, teme jowiy te ach'ixe, teme sujtalel ta banti jnatike, tiene que ya ki'tik porque jnich'antik. Baan awil ta banti chukibal, ta banti cárcel. Hay veces xboon ta banti cárcel, xba jpas predicar ta stojol te mach'a chukajtike. Ay spas invitar ya xboon. Ay jnantik me'el te pisil ora, jujun domingo ya xk'o yil te yale. Te jnantik me'ele, ya jak'be mach'a te chukul awu'une, kal, xchi. Chukul te jkale, yu'un la sle smul te jkale. Ja' yu'un chukul. Pero kich'ojbey te smajts' te jkale. Kich'ojbey te swe'el te jkale, xchi te yame'tik me'ele, te jnantik me'ele. Ilawil sk'uxul yo'tan a jnantik me'el ini, te smama, te kerem te chukule, te la sle smule. Ja' to balix a te Cristo Jesús te bayal sk'uxul yo'tan stukele. Ya spasbotik perdón te jmultike teme ya xbootik ta stojol stukel te Cristo Jesús. Ja' yu'un te mensaje a te ma me xapas juzgar, ma me xawa'antay, ma me xawal ch'ayemix, ma xtuunix, ma me xchi'ukat ta yalel, porque te Cristoe la kalix nax, ya me slekubtes te bin ch'ayemix ta k'abal, ch'ayemix ta basura sk'oblal, ya me slekubtes talel. Ay bayel te k'ope xawal ta banti comunidades, bayel te bayel ma xk'opoj te ants winiketike. Ay ma jichukix te bin ya yalike, ay la awa'iy te wa'iy, ay la awa'iy, jich la me k'ot, jich la me k'ot te wa'iy. Ma jichukix te bin aye. Ma jichukix ta alel, te ay ta k'op a, te ay ta yalel a. Skaj te ma xch'uunejik te Cristo Jesús. Ya skuy ta toj, ya skuy sbaik. Ja' yu'un ya yal te sk'op Diose. Ilawil primero te bin ay ta asit te ja'ate, ja' xawil te akuxlejale. Ja' jkiltik te jkuxlejal, bit'il ay te jkuxlejal te jo'one. Lek ba ayon, bit'il yakon ta bejel li' ta balumilali. Te bayal te bin nak'al ta awo'tan. Te nak'al ta awo'tan te ja'nax yak ana' ja'at y sna'oj Dios, ni ya sna' afamilia, sna', ay benta ay mulil apasoj, ay bin ma lek apasoj te ja'at nax ana'oj, ja'at nax amukoj ta awo'tan, mayuk mach'a yan ya sna', pero sna'oj stukel te Cristo Jesús. K'ambeya perdón te Cristo Jesús. Y desde ahora, ya no juzgues a los demás. Ya no juzgues al caído. Si puedes, levántalo. Como buen hermano, levántalo, si puedes. Para que el Señor no te diga hipócrita. Como spisiltik ay jmultik te jpasojtik li' ta balumilali. Ja' yu'un mayuk derecho ku'untik te ya jka'antaytik o ya jpastik juzgar te yane. Ja'nax Dios ya sna' bit'il ya xbeen bael te skuxlejale. Teme och bael te jun jmulawil ta banti atemplo, ta banti iglesia banti ayat, tejk'an aba ja'at, naklan uta. Bienvenido, hermano. Jutsajan. Pero es que bayel kik', hermano, es que yakubelon, no importa, ven para acá. La'ix li'. Aunque bayel te bin ya jpastike, hermanos y amigos, y ma ja'uk snopteswanej yu'un te Kajwaltike. Ja' yu'un te Jesús tulan la yalbe sk'oblal. Hipócrita. Jich ya yal te Kajwaltik te ts'in, hipócrita. Y he aquí, saca primero la viga de tu propio ojo, y entonces verás bien para sacar la paja del ojo de tu hermano. Ay jun reglamento ku'un ta jkuxlejal te jo'one. Ta banti jna ma jk'an te mach'a ya'anbon bin chopol ta stojol te jun hermanoe. Te ma mach'a tal yich' ta, ayon ta banti jna ini, la sjutsan ta jmesa, hermano, jich la me te wa'iye, por favor, hermano, ma jk'antik. Ma xawalbon ka'iy. Es que jich la me te wa'iye, ma'uk, hermano. Ma xawalbon ka'iy, ma'yuk necesidad yu'un kawalbon. Jalbon teme ya jk'opon Dios ta stojole, ja' único abi. Ja' yu'un te jayeb ayex ta banti anaik, jayeb yakex ta ya'iyel transmisión. Por favor, hermano, teme ay la awa'iy te yal te hermanoe, k'oponbeya Dios, pero ma xjach awa'antay. Ma xjach awal, ma xjach alaban. Porque repente jichotik euk. El que piensa estar firme, mire que no caiga. Te bo'ot awayel yo'tik y lek ayotik, wokolyal Dios. Pajel ma jna'tik. Xlaj ko'tan yalbeyel ini te jun experiencia la kil ta banti be. Jun hermano jich te jo'oni, jalwanej. Jalwanej te hermanoe. De repente nax tal te skontrae, och ta majbeyel yu'un te scarroe. Y te hermano ma kuch yu'un, la stsak ton y la sch'ojbe ton ta sjol te mach'a uts'inot yu'une. Y patil ba ta chukel. Y ja' winik ini mero ja' te mero ya slaban te mach'atik te ya sta swokolike. De repente nax tal te swokole. Cuidado. Ja' lek ma jlabantik te ants winiketike. Ja' ak'a jkiltik jujun k'ak'al te ku'untike. Porque teme tal te Kajwaltik Cristo ma ba ja' ya sjok'obat bi la spas te awermanoe, ma ba xchi. Ma ba sjok'obat bi la spas te yane, jo'o, ja' ya sjok'obat bin la apas te ja'ate. Teme ay la awa'iy mala noticia, por favor, k'oponbeya Dios. Y ya me yilbelat te Kajwaltike. Y te ja'at te yakat ta ya'iyel a mensaje ini, teme ay bi ma lek apasoj, la' me ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús.